amali, abangakwazi ukwenza imisebenzi, abangakhathalelanga amakhaya. Awundiva kahle na? Kodwa uthembekile uThixo, wathembeka uThixo, wathembeka uThixo, ejongela phansi nomfana, wathembeka uThixo, wathembeka uThixo, ndingavanga ngoba ebeyigraduate kodwa wathembeka uThixo, wathembeka uThixo, wathembeka uThixo ngoba umthandazo wakho ufakele ngaye usandile. Kungani ungangamthengi uThixo ba usezawuthembeka nalapho kwinzala yakho useza kugcina. Kukho mama bengazelanga banendiva kahle na ngenxa yonyana babo nentombi zabo, kodwa uthembekile uThixo, uthembekile. Ndifuna ubambelane ke ezintweni uThixo asele kwenzele zona. Uthi xa uphelwa lithemba ujonge indlu yakho, ujonge ikhaya lakho, ujonge apho usuka khona noThixo. Uthi babe kungengawo amandla kaThixo ngabe ndafela endleleni ngoba uthembekile uThixo, uthembekile uThixo. Zithetha into endingayaziyo ke, andizuyithetha into endingayaziyo. Into endiyaziyo mna noba siyaphila siphilela inkosi, noba siyafa sifela inkosi. Seningabayike ababulali benyama negazi ngoba uthembekile uThixo. Noba kungasasibhubhile likhona ikhaya, likhona ikhaya, likhona ikhaya. Asikhonzela wase singabhubhi mama uPhenqa, kodwa sikhonzela indaba sesini sakubhubha singabi nakwaliwa ukuya khona. Senzela igadofona ngoba ngapha kwengcwaba sinethemba loba ukhona ubomi, ukhona ubomi, ukhona ubomi. Ngoba ingcwaba ayilokhaya lokugqibela. Ingcwaba yindawo apho khona sibuyisela izinto zomhlaba emhlabeni, uthuthu elithuthwini, uthuli eluthulini. Athi umbuyisile undihluthile into ebendiyithanda, ndaba ndibuyise yakho mayenzeke intando yakho. Le nto izawufa sicula singamawuyisile xa sithembele kuYesu, sithi ndiyabangela intoba ndimthande umsindisi wam ukuba bakungabonke abafana nam. Uthembekile, unyanisekile, unenceba, uhlalekho ebubomi bakho, hlalekho. Uthembekile uThixo. Andimazi umntu ongakhonziyo uthembele ngantoni. Ezalapha emhlabeni siyaguga silahleke. Ndiyazi lo mntu uthembele ngantoni, ongakhonziyo ongazaniyo noKristu. Andiyazi oba uthemba uba uzawuyiwa phina. Into esiyithembileyo thina yileyo yoba bantwana abancane, we believe in life after death. Efilenze usanile usathetha. Banendiva kahle nabazali bam, le nto kuzawuphinda kubuywa apha kuzokwenza izila ngoba efile nje usathetha. Hayi yima ndikuxelele ndizohlala phantsi. There is a difference between, yasazi isingesi sakumsha bedutsho kanti intolike bomisa intolike lo makhulu. There is a difference between a person that has passed on and a person that has passed away. The difference between a person that has passed away, passed away, akukho nto ephathekayo ngaye, akasiyanga legacy, imisebenzi yakhe ayibonakalanga, izinto ezenzileyo sizenza sifuna ukugquma amehlo soyike. Atawubhubha kuthiwe he has passed away, umkile, good riddance, church wafe, passed away. But a person that has passed on, it means that ubomi bakhe nokasele ngaseko moves on, ilegacy yakhe nokasele ngaseko is
uThixo. Be careful of how you live. Miyeke bawo, miyeke that. Same kabili. Be careful of how you live. Lungisa indlela ophila ngayo nabanye abantu. Ungaphuphi unenqala ungathandani nabanye abantu. Ungaphuphi ungathandani nomntakwenu nodadewenu. Ungaphuphi abantakwenu nabazali bakho bekhala ngawe. That will determine if you will pass away okanye you will pass on. Amadodana angatshafa, abafana bakhuleke bawe, kodwa thina abanethemba elikuKristu, abathembele eNkosini bayahlaziyeka, nabasebebhujelwe bayahlaziyeka, nabasebeshiywe ngabantwana bayahlaziyeka, nabasebengena abayeni bayahlaziyeka, ngoba ukhona wabethelelwa emnqamlezweni. Khona wabethelelwa, sibisa igama likaYesu. Themba limbi asinalo, naba yimbi asinalo, ngoba akukho gama limbi elimisiweyo phezulu ezulwini, phezu kwegadi lomhlaba, esathi kwelabafileyo sithemba igama likaYesu. Thixo makanigcine, Thixo makanilondoloze, Thixo makanithembise kunxilise ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Masithandaze.